Onye nabo batagete kogendia abagusie eng'encho ekabere ng'a buna eye, twabeire tokoremereria amatuko amange, gento eke inche tingoitaba, aende tindi gochia goitabera egento eke. Naende onye bakagete ng'a egento eke bagokora, ng'a tochake gotwara obwoba ng'a ntogenderere bosio ne chikura, igo basareti chinsa chiabo. Bosio noo tokogenderera bosio ne chikura, toumerane nabarabwo ase chikura, naende toumerane nabarabwo ase etebe. Obogambi bwasinyire, aba nabanto obogambi bosinyete, nonya na okobeka abana chisukuru, bagosinyia kobeka abana chisukuru. Abana bachandegete abande mbaragenda sukuru, capitation nigo esinyete, abana nabo bare chinyomba bachandegete batari kogenda chisukuru. Ebinto buna ebi bi'obokayayu nabio bagokora, ebi bono nabio eye nere eserekari. Gotariki bagende botuko ne chigari chi'eserekari and so on komorusia Nakuru, ba Nairobi, bamoire Keroka, bamorusie Keroka bamoire, eye nere egasi y'eserekari egento ogokora gose nokorenda abana baito, ba make sure ng'a abana bachire esukuru. Aba nabanto basinyire obogambi. Abanto aba, abanto bakobwata kebagendi ase korigereria eserekari eye, abanto aba, abanto abagundo boka, bakorire ebikori ense ebikori bi'ogokumia, ebituruturu bi'ogokumia, na bagokorera omochumba engencho ekabira ng'a buna eye ng'a narwanetie omonto. Ebikori bakorete mbire enga. Mbatagete tochake gwatora abachumbe bare iga abaitete abanto bagotara nabarabwo, abachumbe baitete abanto bakwete. Babwatirwe ebina biabo ebinde biatugutirwe, ase engencho bare nabarabwo, batari gotaarigwa botuko engencho ekabere ng'a buna ere ne chigari chia polisi, bamanye gokorera ke bagende engencho ekabere eye. Oko nogochaya ase abanto ba seito gusii. Abanto aba, ekero omwana oyo omo omonyaroka Gloria Orwoba omoseneta, agechete airport kong'uerana nainche riria nachete. Yaani ng'a ogocha airport gokage koumerana nainche, tari mamochando akorete, tari kende akwanete, nonya nogokwana nabariki b'amagaseti nonya ne chiredi takwaneti nonde bwensi. Ogocha airport gokage ng'a narenge oo, bamotugutire korwa ekeombe kiabo, bamosumbuire, bachandire omosubati oyio, nonya ne chibesa agwenerete goakanwa chiaye chiria chi'omoerio, tana goakanwa mpaka bono, ebitina ebirorose. Na abanto bakobakorera ebitina, nabamura abagusii bare neserekari eye. Nogochanda ki bagende batagete komochanda, komointimidate, komosumbua, erinde bamotianere atware obwoba eri ng'a mbwatoke, nabo batagete igo. Abanto aba babere bakana gokwana ebinto buna ebi, bakogenda bachia korigia abarai ba gusii bachia kobatebia, Ne chikura tokorigia, naende tiga bamanye iga, naende ninche nkwane mo, ninkwane amange ekero tochia komenyana nabanto gusii, nintagete gokora emesangererekano gusii na abanto ba gusii mbaerese boronge. Gento kende tikeiyo kegochia kondusia chikura echi, naende tindi gochia gotiga, na bakore buna barakore, tindi gochia gotiga koboria chikura. Na bagachanda abanto buna barachande abanto. Abagusii banachire ekina, na intwe twanachire ekina. Nkobori tore chikura echi togende ase ebaloti etebe, Abakenya banache ekina giaito ororo. Tari omonto oyomo gose abanto babere bagokora ebinto bi'obochinga buna ebi, gosumbua abarai ba Gusii, ng'a bono nabo batagete togende engencho ekabira ng'a buna eyio. Obochoni obo babwate babobwatoke, naende onye bakagete ng'a egento eke bagochia gokora ng'a tochake koiroka, intwe matiti aya intwe ntogoakerwa matiti engencho ekabere ng'a buna eye, ng'a ng'a ntochake gokorerwa ebinto buna ebi toiroke, titokoiroka. Naende ngocha gotwara tore omosangererekano na abarai bonsi ba Gusii, tokanie abanto aba, onye batagete torigie chikura na amasikani, twabasikire amatuko amange. Abanto mbamanyete ng'a inche tindi korama onde bwensi, tindi gochaka gosoa amang'ana a bitina, Tindi gosugwa esoyia mang'ana amange, iga ngokwana nabanto ng'ora koebereria abanto, ande onsi ense kogenda ekantiri, nonya nabagusii bonsi. Gaki teri ng'a abanto ntorigie chikura nokoboko gw'okobee ng'ora okomosi, tokwane nabanto ng'ora Nyasae atotegerere, tobange abanto baito amo titori korama abanto. Gaki onye batagete gochaka ebikori buna ebi, ng'a nabio bagokora, ng'a bachake gotianera abanto, ng'a otamanyeti ng'a babeire bagotoma abanto chinse babo ki bagende kobatianera. Ng'a mbaba nainche. Emetienyi ebere emegima bagosomba abarwa bori moraike ogusii otararangerigwa bori bw'amagara, ng'a baegwe chibesa, baegwe nemeremo, batigane nainche. Baria batagete kogenda ororo ase bakogenda tiga bagende ororo, lakini batige ebinto ebi. Onye estyle eye ogokora engencho bagokorera kebageni ng'a ere suppose komekia abanto twoboe gose toiroke. Eserekari yabeire ekorangeria abarai ba Gusii ange bonsi, korwa omogaka o Ngeri, omogaka o Bure, abarai ba Gusii bonsi, bakobatebia botuko ng'a babae emeremo chiparasiteto, babae chibesa, bambwatoke, bandisoni. Nonya nomochumba oyo, abachumbe bande ba Gusii bakoba intimidated neserekari eye, bagotebigwa ng'a onye mbari gochi kontiga gose mbari gochi kondisoni, ng'a ngochi gochandwa bare. Kibagendi nkarenge aborigwe nabarai b'eserekari eye ng'a atigane nainche, agende isiko iga aria andame, abwatokane nainche. Ebi nebinto abanto bamanyete naende abanto bagente gokwana mogaso igoro. Amang'ana aya kebagendi agokorerwa engencho ekabira ng'a buna eye, tari mamocha ande onsi kebagendi akorire, ekiagera egento eki bagoteba ng'a narwanetie omonto, oria nomochumba ochorire nabanto tibare komorikera rirube agende koti, baumerane ororo, bamobeke egari ime, bamobwate ritang'ani rituko rigima Nairobi, bamobeke egari ime botuko, Buna omonto omoibi, bamanye komoira mpaka keroka, bamosiekere keroka ororo, naende bamanye komorusia keroka, bamoire Naroko. Bono no ngento ki ekiani?